Choro parlo, lasi. Pini Karbi arat akemang pu athepi en pen Karbi Rong Asar Amei atum Karbi Lo Charli Asong rophu pen irok kepangrumji aphan, eklaivet kepamanji aphan, laso amei kepapon, laso amei charipon amei pu akehai Manthepar Karbi Recho akehai KCS ameiphu Kro Sangho akehai pen chenglok, dak Karbi Lammet Amei ameiphu Hanse Sangho pen chenglok, dak rong asar ahin ahin pen kevang rong asar akehai atum, KSA ameiphu atum, KSA kongchunbang atum pen chenglok, ladak kaprek kaprek along KSA keklem asong japo atum, college kaprek kaprek a college along kejapon KSA aro atum pen chenglok, dak pini ning chethanai neli pen klemrapet KSA song japo lapen song japi do-an aphan lamthe pajirmi aphrang kachesong kardom pajirlo, kardom. Pini helo ning arong nei arni, puke pini ta isi arni lo. Pini ke isi phurkimo, isi Karbi Anglong arat, Karbi akhei apharman isi phurkimo, isi laso arni lo puta ilitum pini hokpon me. Pini Karbi Anglong along langlo pulote KSA ke Karbi Lo Charli Asong pulo, Karbi akhei among arbung samen chelonglo, bonsita aro chethakjam. Pini laso aro chethakjam abangke nelitum ke non ropho asong pusita, ropho group pusita, labangke neli mane chokche, mane chokche pu neli jongtungte lake nelitum angbong ke, nelitum angbong ke lake victim lo. Athe nelitum neli thek methang amat ke neli ke kethakdunvek abang kali. Neli mena ke angthun vangjir pensi laso adim si neli ke nangdolo. Pini langlo pulote KSA ke 1959, phurkimo itum tengne no, phurkimo itum chematha vek ni, phurkimo pensi itum la isi sitame paman unji. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang theklo. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang thek ke lake identity crisis pensi KSA mahang theklo. Halaso ahut Karbi akhei apindeng sumpot kachingthang katherak, Karbi pindeng sumpot kevir rangrang ajoinesi Karbi Lo Charli Asong mahang theklo. Karbi alam aki vir rangrang pei po kachehang katherak pen chenglok, mami papa kehangsi halaso ahut kachethang pina apotsi, halahai pensi identity crisis pensi neli kachini ateng pulote Karbi Lo Charli Asong amahang thek nangkok. Lason pensi KSA pensi jasi mo pen ilitum Lammet Amei ameiphu thanlo. Karbi Lo Charli Asong japonsi Karbi apindeng sumpot apharman nangchesonglo. Joike pen le itum school, college, higher secondary along Karbi pimar atum pini pekok pen mena apindeng sumpot pen ilitum lo charli a school, college, higher secondary amokha along kedun long kali. KSA pen chesong arjap thip pensi itum mena apindeng sumpot pen Karbi pimar atum haladak itum identity aphan Karbi apimar pulote kachepangthek joikeji aphansi KSA pen chesong pensi halaso kachesong kehai pensi itum mena apindeng sumpot pen itum school college along sitame itum chengthang pen dun longlo. Lason thotsi lam aki aphan, pei po kachehang katherak aphan ilitum nangchesongsi pini non aphi-an ke KCS atum dokoklo apot, Lammet Lamchong atum dokoklo apotsi alangtum pensi kadokave nangrai dalo. Seta kecheng ke KSA pensi nangklem nangpangcheng. Lason thotsi vangbom, vangbom, vangbom pen lam ketok, mo pen kethan Roman script, Roman script aphan Karbi Lo Charli Asong atum nangchesong arjap thip. Joike kali, isivet le kehang kali halaso ta. Penang atum KSA angbong ta kachetonte do. KSA angbong chetonte angbong seta ilitum halaso ahut Karbi arat atum KSA atum aphan arjap dun thipsi Roman script abang haidetlo. Seta halaso tame KSA atum isivet kali, united kali, KSA undivided lang ahut setame KSA angbong seta groupism lason kethe tang do halaso pen ta. Seta KSA atum groupism angbong seta halaso itum haidet pensi Roman script abang haidetlo. Pini itum Roman script non setame penang atum ke Devanagari pen chenglok kaprek kaprek lahai lam kevan do, halaso adim along KSA pen arjap thipni pusi pini laso amei along pen pudun tung do. Pini lasonthotsi ilitum major KSA a-conference, KSA a-conference 1959 na pen vangbom vangbomsi 1985 aningkan ingdeng 15 Karbi Lo Charli Asong General Conference Chokihola along kepaman along rat amended, KSA amended pensi hadak Karbi Lo Charli Asong ahin pensi Hemprek hangponji pu decision enlo. Dak ke lake mane inut banghini president secretary pen chenglok, mane bang photro kachingvai pen le ke Karbi Lo Charli Asong pen le Karbi akhei apharman, Article 244A apharman arjap nang pu haladak ke KSA bang photro pen le kachingvai kali. Sita conference amended lo, conference amended pensi Karbi Lo Charli Asong alama, Karbi Lo Charli Asong alogo abangke nangchelarlo. Hemprek hangji pulote non halaso inglong pho pen ke lake kachesong angthek ave. Flag lirtir pen ke Karbi akhei identity ave pu pensi hadak rat amended, rat amended, Karbi rat amended pen conference amended pensi flag, lama lapen logo abangke nangchelar. Pini halaso adim helo. Pini lake ning chibi nai itum laso arni aphan itum tengne ne ni pen jonghai ni laso arni aphan. Halaso ahut penang atum inut banghini methang aphan chematha pen halaso ahut inglong pho kalidet le, richiki metheng dom pinak le, KSA ke Hemprek kehang aphan damjui le, KSA atum ke students apharman si arjap ni, Hemprek apharman ke chesong pipe ni pu pen chenglok kaprek kaprek halaso kachingli pen masi inut banghini atum KSA pen halaso a-group kaprek paman den. Major KSA pen kachethak ave nahok ta, sita KSA pen inut banghini interest pen 27 May 1987, 27 May 1987, ha Dongka along RKMS pen New KSA amang pathek. Hadak lo ongdung KSA pen haladak sitame dunsi KSA ke further thak rinoi, akimi KSA paman rinoi puta halaso penang atum choningri dunlo, Dhorom Sing Teron pen chenglok kaprek kaprek KSA a-leader atum ke areng sodau. Pini tengne no halaso arni aphan. Yes, ne pupe. RKMS, RKMS le dovek pu asonte pini KSA ro phli, ro pho, ro throk man le detji apotlo. So people of RKMS pen New KSA pamandet. New KSA pen inglong pho pi apotsi rat amended, richiki metheng tom pamandet aphi, flag along pe sarpi a-flag pamandet aphi pi apotsi pe kilir a-flag along pi apotsi inglong pho a-flag vanthudetlo. Halabangsi ne karju kangtung pini. Laphan rong asar atum sitame laso RKMS aphan rong asar atum sitame jongdak hai ni pusi ne pini laso amei along pen ne choningri dun ingtung do. Phurkimo chini tungte pulote lam nangji chelo. Dotha, alang ni bosi, ningje boblang. Lasi. Kachingrumji aphansi ne kevang da. Kachingrumji aphansi ne kevang. Ningje lam ningje longle pulote ne damjibo. Kachingrumji aphan kekroisi ne maiphu kongchunbang Desoi ta kevanglo. Ne committee pen Central Committee a-leader atum ne kachevanlo, kachingrumji aphan kroisi. Ningje longle pulote damjibo netum. Phurkimo chini tungte ma. People itum phurkimo aphan plunder dam nangji. KSA aphurkimo aphan people itum plunder dam nangji. KSA asong akejoi si keman ma. Ne si mahang pathek ma. Nangtum si mahang pathek ma. KSA pangrumji pulote phurkimo ta itum chini mekani. Phurkimo aphan itum tengke dakpo ma. KSA aphansi tum rup rup tum rai rai. KSA nangtum chokche, netum chokche. Halaso aphan lama itum. Chingrumji pulote itum aban alam chethan pen konat ma chokche halaso adim aphan itum pangthek pensi itum chingrum unji. Aban alam itum tengne no. Tengne kertang itum aban alam. Aban alam chechini pensi kechokche konat ma itum chepangthek pen itum chingrum unpo. Phurkimo itum blamgar dam nangne. Phurkimo aphan itum jonghai ni. Phurkimo aphan itum pangthek ni. Ne committee netum ke angthun vangjir pensi vanglo. Rat amended, conference amended pensi Richi Kime Thengtong pini ta office do, laso office along netum ke open lo. Desoi Teron General Secretary ne methang meiphu netum ke open lo. Itum Richi Kime Thengtong kami along ropli si dokoklo, ropli pen angthun sitame chikubira mena saihem do pusi, mena saihem along vangoi pusi ne latum aphan request lo pini. Pen rong asar atum aphan sitame choningrilo, laso adim along nangtum sitame nangcherapdunji aphan. Pini ne kaprek ningje-o thai ave, kachingrum abangke netum ahin pen ta kroilo. Kachingrum ke arnisi chingrumji, pini arni le un-e pusita itum round and round, itum round and round itum chengvailo pulote kachingrum ke unji lagi ne ne kroi binong. Kroi do pensi netum sitame vanglo. Sita ne adek kachiningridun kangtung. Ne kachiningridun kangtung, kipudun kangtung abangke dak KSA ropli ropho dokoklo, chokchedet tahai. Sita Karbi rong asar atum sitame group ni pen ero vanglo pulote KSA isivet vangpo pulote ning kethe do pensi KSA achethe pading nang, rong asar asong achethe pading nang pu ningje pensi ning lam tadi chelo parang. Kepajirmi damji lang pading damdelo. Isi to the point alam si neli than dam. Sungguh pen thanlo, ilitum mei charipon mei hempo kehai pen sitame Karbi Lo Charli Asong Sanchong kedo pen eklaidet pado thekji aphan labangso along chekroi ma chekroikre, laso along neli specific neli kethan damji pu abangke kachingrum ke lake mesen alam, KSA eklaivet kedo ke lake isi lake ning hang kadokave Karbi arat, Karbi akhei aning kehangnei alam lo lake. Lasi KSA amang thekdet pen mo pen thanponlo neliphrang jong. Kechengsi ke Karbi pindeng kachingthang household isi crisis, isi identity crisis pulo mo pen thanponlo. Household Karbi ape ri kachingthang school along det de lapen kaprek kaprek institution along sitame, chokam chokomar along sitame, sakuri kacheklam along sitame Karbi pindeng kachingthang lahai abangke kang-ar ason do, kache-o kangtung ason do. Sita halaso ahut KSA atum mathalo, constitution angthun nangjir pulote lake chobai pusi pu-i neli lake. Alangtum constitution angthun nangjir pu theklongle. A-character chelarphin. Kachesong a-character kalidet. Appeasement pu. Government pen chepachirpo pen sindon ta klembom. Lason si theklong. Kadokave rat ta theklong. Lasi lahai ke bukan ta. History chephurning, history chejonghaning pulo mati. Lasi laso aklai si padun lahai. Neli madu aphan dak kelang selet kedin pu alam kali, sitame history abang. Neli le keningje kali lake, history si keningje. Lasi lalo, lapen orientation abang ta chelarphitlo. Kachesong a-or adur ta me thekponlongledetlo alanglitum aphan. Lasi non kevang chelang arni aphan abangke Karbi Rong Asar Amei atum sitame ansose KSA pachingrumji aphan abangke nelitum kadokave sanchong atum aphan sitame bor-iponbom pusi ningje. Sitame pini le un-e sitame kevang chelang arni pen nelitum neli kechokche kelele sitame Karbi Rong Asar Amei pen sitame langponbompo pusi ningtheponlo. Pen history abangke chipurlo pulote ding-olang, chethanlo pulote. Lasi laso along neli ako mention nang itum ke Karbi Rong Asar Amei akehai, aman kethe apar, President Secretary pen chenglok alanglitum keklem raprap ari sangho atum aphan sitame je kese chingrum kapachingrum along koloso pachingrum det lo pule koloso alogo lo abolish ji. Koloso alogo si abolish ji. Metheng atum kachikirma mate inglong pholo. Neli pu organizer atum aphansi arju ingtung. Lapen kese chingrum det te kopilo keklem nangpo kese chingrum det te. Hemprek hang nangji ma hang nangne. Hemprek hang nangji pulote ruling atum aphan chedan nangkokji. Lasi ruling pulote BJP. Nanglitum along kopine suggestion do ma laso along. La ison lo. Lapen ison abangke neli bangso amei along pa-clear ingtung je kese sanchom sanchom do sitame kese atum le corruption keklem kali. Kese atum le illegal appointment kipi kali. Lapen kese atum le anti-social elements keklem kali. Kese atum le anti-social elements aphan ason chomtin tame anti-social elements aphan ke nelitum awareness dambom lapen chesongbom. Lapen kese atum le neli punon, Thomson kese, Thomson kejapon kese punon, inglong pho punon. Ason chomtin tame kese atum le border along le kechojor kali. Komane ruling atum tahai, ba komane vested interest atum tahai, komane power along kedo atum tahai. Komane arlo jakong langno atum tahai. Sitame kese atum ketia ta border along le chojorje, lapen illegal appointment. Bilo Charli Asong isivet do nangpo, isivet dote akimi doji pu amang khaiman dam kimiso kali Karbi, mane Karbi la Rong Asar Amei atum. Halaso ketheklong apot neli choro parlo. Laso apot ilitum ta chemathadun thek nangji. Athema lake phurkimo along thek along pen non pu atobok. Ilitum Karbi Lo Charli Asong pudet kali. All India punon world along le langdam ta la Lo Charli Asong atum isi kachisok prekjak violence pen punon, non violence pen punon latum isi hini kepachun do do. Pen pachun bok. Lasonsi theklong. Apotsi neli tame padingde phurkimo ta asap phurdampo, phurkimo ta padingdam pikpe, athema la kachini nangji aphan neli asap unike chompo. Si lason lo, KSA nangkachethak nangkok labangke akaprek thangta kali. Hala politics lapen political. Halabangso along kachitontepo. Halabangso along kachitontepo. Labangsi halaso kachitonte ason lo isi KSA tungdet abangke kevangji lang ani isi consolidate isi dampet nangpo pu ahormu ke mo pen pulo 1985 Chokihola conference pulo. Hala dodi aphrang. Chokihola lo conference dodi aphrang. Aningkan abang ni medalo ta Dillai alongsi conference do. Karbi Lo Charli Asong. Hadak dolo. Sohot Karbi Lo Charli Asong atum abangke kachirapdun do, politics along kadokave kachirapdun do, election kadokave kachirapdun dopo. Chirapdun dolo. Athema Karbi Lo Charli Asong ta purial ke arleng ithe pa election kethudun do dokok mati. Lake chirapdun vek nangkokpo. Amatsi halaso chingvai along abangke Karbi Lo Charli Asong atum ke politics along election kachirap along ke chirapdun nangnelo. Chisong nang, pu laso ahormu dolo. Sitame hadak chidondunde la, athema netum pen purial atum election kethu duk te koson lake. Pu laso ahormu pinang an debate kadokave dolo. Lahai dolo. Laso pen aphi ke 1985 along abangke sitame ake-ongdung abangke chikroidet amat movement klem nangpo pu. Isi hadak chirai dutlo. Sa ahok pen lo, halabangso politics along political party isi atum dolo, labangso KSA atum abangke orientation, new orientation pinaklo, non itum aphan abangke non kedobom along abangke itum problem po. Halaso abang dokoklo, KSA ta theksangkoklo. Laso apotsi kachitonte dokok hadak pen nangcheng pangcheng. Lasi non puta dolang. Lasi neli mun mathalo alam pading damdelo, KSA chingrum nangpo, amatsi hala politics along abangke itum lala support pe kali tame, ining hangning pajok nangpo, pajok dam nangpo, pa-support dam, pa-support dam. Sem keklemdun pu abangke election jok nangpo, hala abang thuplot nangpo. Kali pulote labangso abangke kevangji lang thekthe. Thebo non het jo. La Sumit akehai kaningje lo Thomson. Latum sitame pulo latum tame non next abangke Thomson chulom isi social media ke keklang he. Marxism a theory kroikre pu. Si laso politics pen ajoine si kachethakbom angbong. Amatsi ilitum halaso abang abangke non kedotang ta halaso politics along pen si do unji pute chepajok nangkokpo. Chepajok nangkokpo. Itum chepajok nangkokpo. Nang netum matha thai. Nangtum ke ASDC pen chelangkri ke koson chepajokpo puthai. Puthai. Sitame kedamtang an kachingrum phongnam lo kachingke kese pangrum. Phongni phongthom pangrum lo halaso along ta kachingrum de. Ke kachikroidun lo, kachikroidun thangta ave. Thek kedamtang abang hala angtan Tezpur ne kachari dam atum Guwahati pangrum lo, helo helo chot, halaso abang itum apor pachito de kete lo dunu de hala abang. Oh, hala ke kekroi phil pen ne kedun de bukan, apor pachito de kete. Lalo, lasi, non abangke lapulo, amatsi, pini amatsi president si ke thik ke, chebak de nai bro ne, lake kroikre, athema, dak amatsi lake pachethon angdeng deng klem nai sitame, pini pen mat abangke asong ting la KSA tin tame amethang jongjong abangke organization abang suspended isi program katu ke suspended nangkokpo. Oh. Laso along abang president si atum dak president isi, kopilo working president puno ajat puno isi laso pen abang si chingvaibom, chingvaibom si ajat tame klem nangpo. Akethe atum kopilo atum lahai border autonomous state lalo. Lahai atum klem nangpo, laso along abang itum political party aphan ta hangpo nang. ASDC aphan ta hang nang, APHLC hang nang, BJP aphan ta hang nang, Congress aphan ta hang nang. Itum si japo nangpo. Nangdunde lo, nangdunde lo. Nangdunde, nangdunlo. Sita laso ahormu abang pathelo pote lake itum dodam ne. Do thekthe lake. Lake ahok lo, therak ta therak lo melo, KSA ke-ong pura city therak lo. Lasi laso abangke abangphutin la, kongchunbang president pen ta halaso abang interest abang the, laso interest pen matha pensi lam ningjeji pulote un-eji sitame hala abang kosonsi padun-edetji si pu pensi nang, a logical si lam abang pulote lake dobom bo he. Lahelo kado.